Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n Bedma, ara d-yawin ɣef tlata isallen. Asali amezwaru d ayen yeɛnan lḥala n tegnawt dagi i Tizi Wezzu, lweqt-agi dɣa i wen-id-heddreɣ, attan d 5. Yekkat ugeffur, mačči d kra yekkat, ncallah ad yeččar lbaraj n Taksabt, bac akkenni ad teḥlu tmurt, u diɣenni ad ṭṭerḍqen leɛwanṣer di tamiwin mxalafen n tmurt n Leqbayel akked tmurt n Lezzayer. Tamiwin nniḍen, kamel lexbarat i d-itteffɣen lǧiha n Les Hauts Plateaux, di Tyaret, di Tisemsilt, di Tenyat Lḥedd, anda tella yiwet lɣaba dinna, qqaren-as Lmeddad, d adfel i yewten. Di Tyaret yekkat wedfel. Nekni adfel, ad neṭṭammaɛ kan, mazal lweqt n zik, lweqt tettwassen Tizi Wezzu s wedfel, ur neẓri ara ayen akka. Donc, waki d asali amezwaru, mazal ad yewt ugeffur arma d azekka. Asali wis sin d win yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Sin isallen ɣef terbaɛt n la JSK. Amezwaru, timlilit ara d-iniqal ad d-yili azekka, 30 meɣres, gar-as akk d terbaɛt n Ben Ɛeknun, niqal ad urarent snat trebbuyaɛ-agi n JSK akked Ben Ɛeknun. Niqal ad urarent deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, tameddit, ɣef ستة غير ربعة. Taggara, tettwawexxer temlilit-akini alamma d ass umenzu n yebrir, le 1er avril. Bien sûr, tfehmem-tt ayɣer, axaṭer yewweḍ leɛfu Rebbi, ur t-id-nnan ara officiellement ɣef wayagi, yettwawexxer, axaṭer yewweḍ leɛfu Rebbi uselway aqdim n tegduda, Lyamin Zerwal, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, tettwawexxer temlilit alamma d ass amenzu n yebrir, meɛna-s ass n larebɛa, ɣef 4 n tmeddit. Voilà, neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad terbeḥ tineqqiḍin n temlilit-akini. Asali wis tlata, neɣ la troisième information, teffeɣ-d tura kan melmi i tt-walaɣ, tessufeɣ-itt-id terbaɛt n la JSK, d anejmuɛ-nni, la commission de discipline n la JSK, ɣef sin yemyuraren i yeḍra un incident ur neẓri gar-asen neɣ gar-asen d terbaɛt, ur d-tessefhem ara mliḥ la JSK, tenna-d kan deg yiwen n wulɣu i d-tessufeɣ i site internet-ines ajdid, tenna-d belli atan tennejmaɛ la commission de discipline, ur d-tudir ara ismawen n yemyuraren akini. Lmuhim, wwin-d, nnan-ak ɛeddan i la commission de discipline, u la commission de discipline xeṭṭa-ten ad sen-tekkes nnefs n le salaire-nsen n ccher, nnefs n ccher i ten-txeṭṭa ɣef wayakini. Ur d-nnan ara ismawen-nsen, mais ddan-d deg iɣmisen yemxalafen, ur ten-id-neqqar ara nekkni parce qu'on respecte toujours l'avis officiel, mais normalement, ilaq ad t-id-tini terbaɛt n la JSK, ilaq ad t-id-tini, ulac tuffra deg-s. Donc, ttwaxeṭṭan la moitié d'un salaire, bac akken ur ttuɣalen ara ad xeddmen akkenni. D acu i d-yeffɣen? Yeffeɣ-d belli ad yili ttubḍin i d-wwḍen en retard s ssaɛa neɣ kter ɣer les entraînements, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi yiwen uɣmis i nettabaɛ mliḥ, i nḥemmel mliḥ. Donc, voilà, d tiki d wiki d isallen i bɣiɣ ad wen-ten-id-awiɣ akka s lɛejlan, bac ad ten-teslem, xaṭer ur ẓriɣ ama ad xedmeɣ en direct neɣ xaṭi. En attendant, voilà, newwi-awen-id l'essentiel de l'information. Ageffur mazal yekkat, yekkat berra, ad nruḥ ad nennejmaɛ, akken ara tennejmaɛ berra, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, ar tufat.